Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Red My Lips Art. Zapraszam Was dzisiaj na makijaż z takim zbiorczym testem. Dostałam ostatnio kilka paczek PR-owych i mam kilka kosmetyków, które chciałabym razem z Wami przetestować. Będą to między innymi, mam tutaj sporo produktów marki NYX. Są to różnego rodzaju produkty do brwi, między innymi takie kleje do brwi, maskary do brwi, kredka i taki bardzo charakterystyczny, znany pisak do brwi z NYXa. I to akurat fajnie się składa, bo mam tutaj w brwiach taką piękną lukę, o tutaj, w tym miejscu, więc może się przydać. Następnie mam podkłady, które znam i uwielbiam, ale nie testowałam ich jeszcze tak przed Wami, nie mówiłam nic na ich temat tutaj na kanale i są to podkłady True Match od L'Oreala i fajnie się składa, że akurat nawet dostałam odcień, który zawsze kupowałam, więc użyjemy sobie tego podkładu i mam też kilka nowości od Glam Shopu. Jest to między innymi bronzer, który był w paletce tej Oriental. Mamy puder pod oko Woalka, który jest właśnie wersją pudru Woalki, ale właśnie pod oko, więc użyję sobie również tego produktu. Jestem mega ciekawa tego pudru, bo Woalkę do twarzy uwielbiam, więc liczę, że ta pod oko też będzie bardzo fajna. Mamy tutaj również kamuflaż, czyli taki bardzo mocno kryjący kremowy korektor na niedoskonałości oraz taki, to się nazywa Spec Expert, korektor neutralizujący w brzoskwiniowym odcieniu, taki, żeby zneutralizować sobie zasinienia. I mam też kilka nowych pędzelków, których jestem mega ciekawa. Ja kocham testować pędzle, kocham używać nowych pędzelków. Te wyglądają prześlicznie. Tak się prezentują ze zdjętymi osłonkami. Zobaczcie, mają mega ciekawe kształty. Bardzo mi się podobają te pędzle, są wyjątkowe. Ten to już w ogóle do korektora coś pięknego. Także słuchajcie, życzę Wam miłego oglądania. Bierzemy się za malowanie. Zacznę sobie od przygotowania skóry z serum Rococo z Glam Shopu. I można je nakładać na twarz i pod oczy. Nagrywam dzisiejszy odcinek inną kamerą. Używałam jej do tej pory tylko w jakichś krótkich ujęciach, a dzisiaj nagrywam nią cały odcinek, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dajcie mi znać, jak z jakością tego wideo. Przejdźmy sobie w takim razie do makijażu i może zaczniemy sobie od tych korektoru-neutralizatorów. I ten brzoskwiniowy Spec Expert ma być produktem do neutralizowania zasinień pod oczami. W przypadku delikatnych zasinień może on zastąpić po prostu nasz korektor, a jeżeli ktoś ma duży problem z odbarwieniami czy właśnie zasinieniami, to po prostu może on stanowić pewnego rodzaju bazę, która neutralizuje kolor i na to możemy nałożyć korektor w mniejszej ilości. Ja sobie nabieram troszeczkę tego produktu na pędzelek i nakładam sobie pod oko. Ja nie mam akurat mocnych zasinień, więc myślę, że taka niewielka ilość spokojnie mi wystarczy. Wyłożyłam sobie jeszcze troszeczkę. Nałożę też odrobinkę tutaj. W tym miejscu mam często takie lekko fioletowe odbarwienia. Jeżeli po nałożeniu tego produktu okolica tutaj w tym miejscu będzie dla Was troszeczkę za ciemna albo właśnie zbyt pomarańczowa, nie bójcie się, tylko dobrze to rozprowadźcie, dobrze to rozklepcie, bo neutralizacja koloru właśnie na tym powinna polegać, żeby ten kolor nie był jakby w swojej pełnej pigmentacji, pełnej intensywności na naszych niedoskonałościach, tylko on ma neutralizować, on musi się wtopić w nasze kolory, w naszą skórę po prostu. O, zobaczcie. I ja uważam, że już tak naprawdę korektora u mnie nie potrzeba. Spróbujmy sobie teraz z tego kamuflażu. Wyciągnę sobie troszeczkę szpatułką. W odcieniu widzimy, że jest taki żółto-oliwkowy, więc myślę, że może się całkiem fajnie wpasowywać w wiele karnacji. Za chwilę zobaczymy. Widzę, że gubi kilka włosków. Tak to jest czasami przy nowych pędzlach, że mogą parę gubić. No i nakładam w jakieś newralgiczne miejsca. Taki korektor najlepiej wklepywać, jeżeli chcemy, aby miał mocniejsze krycie. Ja też bardzo lubię używać takich produktów mocno kryjących wręcz na całą twarz, tylko w super cieniutkiej, niewielkiej ilości.
Fajnie, że odcień nie jest za jasny, bo przy bardzo jasnych odcieniach troszkę te niedoskonałości mocniej przybijają, wyglądają wręcz gorzej. Tutaj jest całkiem ok. Tu mam jakieś niedoskonałości, przykryjmy je również. I tak, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, jak prezentuje się to krycie, przybliżyłam Was jeszcze mocniej i zakryjemy sobie tutaj kilka niedoskonałości. Nałożyłam super mało, a zobaczcie, jak on ładnie się rozprowadza, ładnie pokrywa. I jak na złość musiała mi oczywiście paść bateria w trakcie, a nie dorobiłam się do tego aparatu jeszcze nowy, więc po chwili przerwy wracam, po chwili niezauważalnej dla Was. Generalnie nałożyłam pod to oko też odrobinę tego kamuflażu i tak naprawdę tego typu produkty za bardzo pod oko się nie nadają. Znaczy nadają się, no bo będą nam dobrze kryły niedoskonałości, ale mają tendencję do mocnego zbierania się. Często wyglądają dosyć ciężko pod okiem, więc można je nakładać, ale właśnie w bardzo niewielkiej ilości. Tak jak zauważyliście, ja nie nakładam tutaj z tego miejsca, gdzie jest tego produktu najwięcej, tylko brudzę dosłownie włókna pędzla i wklepuję delikatnie produkt, ale tylko w miejsce największego zasinienia, a nie ciągnę pod całym okiem, bo tutaj nasza skóra najmocniej się porusza i będzie jednocześnie najbardziej zbierać te wszystkie kosmetyki, które są ciężkie. Przechodzę w takim razie do nałożenia podkładu. Tutaj widzimy 2N, a tutaj 1,5N. Przy 1,5N widzimy, że odcień jest nieco bardziej żółty, może być troszeczkę bardziej neutralizujący. Ten jest taki typowo neutralny, bo ma taki idealny balans między niebieskimi a żółtymi pigmentami, więc jest takim beżowym odcieniem. Tutaj 2N i tutaj 1,5N. Widzimy, że 1,5 jest ciuteczkę jaśniejszy, ale też nieco bardziej żółtawy. Ja sobie użyję 2N, bo zobaczcie, on bardzo ładnie się tutaj wpasowuje w moją karnację. I użyję sobie tego pędzelka T132. On też będzie fajny do jakichś kremowych bronzerów i tego typu produktów. Ale do podkładu też jak najbardziej fajny, ależ fajny pędzel, mega wygodny. Fajnie siedzi w ręce, no i do podkładu jest super. Do podkładów, właśnie kamuflaży, kremowych bronzerów, kremowych róży będzie fantastyczny. No i zobaczcie, ten podkład po prostu tak się pięknie wtapia. Te podkłady dostałam w przesyłce PR-owej, ale do tej pory w swoim życiu chyba zużyłam dwa, właśnie te 2N. Nie dość, że idealny odcień dla mnie. To bardzo lubię te podkłady. Te podkłady pięknie wtapiają się w skórę, pięknie się wpasowują. Są niemalże niewidoczne na cerze, więc bardzo, bardzo, bardzo fajne dla osób, które nie lubią, żeby podkład był mocno widoczny, ale też ładnie się utrzymują. Ta formuła jest dosyć trwała, mimo że to nie jest taka zastygająca formuła, to one się utrzymują bardzo ładnie. Nawet mimo przetłuszczania się mojej cery, ten podkład nie spływa. To jest mega, mega fajne. Ależ ten pędzel mi się podoba. Jest po prostu petarda. I co jest fajne w tym podkładzie, że można go nawet zsuwać w ten sposób, a on się będzie przepięknie wtapiał. Nawet nie trzeba go jakoś specjalnie wklepywać. Ok, so far so good. Przejdę w takim razie teraz do woalki pod oko, czyli tego pudru i użyję sobie może tego takiego lekko ściętego pędzelka. To jest T133. Dosyć jest kruchy. Tutaj jak mocno zamoczyłam pędzel, to zaczął się delikatnie sypać. Spodziewałam się, że będzie prasowany, więc też taki ciężki do aplikacji na pędzel, ale nie. Można delikatnie się z nim obchodzić. I tak się prezentuje pod okiem.
Ma taką bardzo delikatnie rozświetlającą formułę. To jest taki miękki, satynowy blask. Bardzo ładnie wygląda, odświeża oko. Zdecydowanie dla osób, które mają tutaj przy oku takie lekkie zapadnięcia. Przy zapadnięciach takie rozświetlające formuły sprawdzą się fajnie. Natomiast jeżeli macie pod okiem taką poduszeczkę wypukłą, to raczej szukajcie matowych pudrów, ponieważ one sprawią, że ta poduszeczka będzie po prostu mniej widoczna. Niech no spojrzę w lusterko prawdy. To jest taki rodzaj pudru, jaki lubię, czyli taki, który jest po prostu niewidoczny na skórze. Bardzo ładnie się prezentuje. Nałożę jeszcze troszeczkę palcem tutaj pod samymi rzęsami, bo tutaj dokładałam sobie tego brzoskwiniowego, więc aby nic mi się stąd nie zjechało, nie zebrało, nałożę sobie dosłownie pod rzęsami tutaj też trochę tego pudru, żeby usztywnić te kosmetyki. Na resztę twarzy użyję sobie rozświetlającego pudru od Dr. Ireny Eris. Żadna nowość, ale bardzo lubiany przeze mnie puder. Tutaj wysypałam sobie troszeczkę na dłoń i nakładam tym samym pędzelkiem, którym nakładałam przed chwilą, woalkę pod oko. Super przyjemny jest ten pędzelek. Ja widzę w lusterku, nie wiem czy będzie to widoczne na kamerze, ale widzę wyraźnie, że ta okolica właśnie pod okiem jest bardziej rozświetlona, bardziej taka odbijająca światło niż reszta twarzy. No to świadczy po prostu o właściwościach rozświetlających tego pudru, takich delikatnie rozświetlających, bo tutaj mam efekt, jakbym w ogóle nie miała tej okolicy przypudrowanej, czyli takie przypudrowanie z efektem, jakby podkład był wciąż nieprzypudrowany. Dla wielu osób będzie to dużym plusem, ale właśnie pamiętajcie, że to też zależy od budowy tutaj naszej okolicy pod okiem. Jak ktoś lubi bardzo lekki, naturalny, świeży makijaż, albo pracujecie nawet w branży, po prostu w makijażu, przy sesjach zdjęciowych, to może być super puder właśnie do przypudrowania skóry modelek, żeby mieć efekt nieprzypudrowania, więc bardzo fajny. Powiem Wam, że ja dużo bardziej lubię w testach kosmetyków mówić Wam do czego, w jaki sposób dany kosmetyk używać, niż go recenzować na zasadzie to jest fajne, a to jest niefajne, bo to jest, coś może być fajne, ale dla kogoś niefajne z jakiegoś konkretnego względu. Przejdę sobie do bronzera. Tutaj mam w takiej wersji pojedynczej, ale ona jest jeszcze nie otwierana, więc trochę szkoda mi ją otwierać, żeby zaczęła się, wiecie, po prostu przeterminowywać szybciej. Użyję sobie tego samego kosmetyku, tylko po prostu z palety, która jest już od jakiegoś czasu otwarta. I użyję sobie tego samego pędzelka T133, którego używałam do pudru. Powiem Wam, że nigdy nie byłam jakąś wielką fanką robienia recenzji. Czasami fajnie sobie potestować nowe kosmetyki, ale zawsze mi się wydawało, tak jak oglądałam jakieś recenzje na YouTubie, że to musi być takie zawsze kontrowersyjne albo takie oceniające, że trzeba powiedzieć widzowi, czy to jest fajne, czy jest niefajne, czy warto kupić, czy nie. A ja mam wrażenie, że znacznie bardziej preferuję mówić Wam, w jaki sposób dany kosmetyk używać, dla kogo się przyda, a dla kogo nie, niż mówić, czy to jest fajne, czy nie. No bo wiecie, ten puder dla mnie jest super, ale przy niektórych problemach się nie sprawdzi, więc ciężko tak zero-jedynkowo ocenić kosmetyk. Napiszcie mi, co Wy sądzicie, jakie recenzje Wy lubicie oglądać. Jestem ciekawa, czy właśnie wolicie, żeby ktoś Wam powiedział warto, nie warto, czy po prostu lubicie zobaczyć, jak dany kosmetyk pracuje, w jaki sposób go nakładać. Jakie Wy recenzje wolicie? No ja ten bronzer bardzo lubię. Używam go od dłuższego czasu. Bardzo przyjemnie mi się do niego wraca, bo on jest taki lekko satynowy, więc bardzo ładnie się wpasowuje w skórę i tym pędzelkiem się tak przyjemnie pracuje. Ojeju, dajcie spokój. Skoro nie mam żadnych nowości w kwestii różu i rozświetlacza, to właśnie będę kontynuowała swój makijaż tą paletką. Użyję sobie różu. On jest taki lekko satynowy, zresztą nazywa się satynowy róż. Śliczny odcień, ale na chłodnych karnacjach wypada dosyć pomarańczowo, wręcz prawie jak bronzer. Więc przy bardzo, bardzo chłodnych typach urodowych? No wiecie, typach kolorystycznych, uważajcie, jeżeli nie lubicie bardzo ciepłych efektów. I rozświetlacz z tej samej paletki z pędzelkiem języczkowym. Troszeczkę tylko.
To mi wystarcza zdecydowanie. I możemy przejść do makijażu brwi. Nie mam kompletnie pojęcia, czego chciałabym użyć, bo tu jest tak dużo różnych rzeczy. Pokażę Wam po kolei, co tutaj dostałam. Tak jak wspominałam wcześniej, taki pisak do brwi. Produkt, który może namalować nam takie pojedyncze, delikatne włoski, imitujące nasze włoski, więc można sobie uzupełnić brwi z efektem, jakbyśmy nic nie mieli na brwiach. I to jest odcień Ash Brown. Wydaje się dosyć ciemny, ale zobaczcie, że on nie ma pełnego krycia, więc wydaje mi się, że spokojnie sprawdzi się dla osób z jasnymi brwiami, średnimi, więc taki wielofunkcyjny odcień. Następnie kredka w odcieniu Brunet 06. Z jednej strony ma szczoteczkę, a z drugiej strony taką precyzyjną końcóweczkę. Fajny odcień, taki wręcz powiedziałabym taupe. Czekajcie, niech ją rozpiszę. Nie, w sumie nie. Tutaj się wydaje taka bardziej szarawa, ale na ręku jest to taki bardzo ładny, klasyczny, chłodny brąz. Wyciągam właśnie te kosmetyki, czyli The Brow Glue. I zobaczcie, jakie są słodkie opakowania. Są takie cute. Ależ mi się podobają. I to jest, co to jest w ogóle? Instant Brow Styler Tinted, czyli jakiś żel, ale koloryzujący, jak się nie mylę. Tak, jest to żel usztywniający, ale z dodatkiem koloru. I mam tutaj black, czarny, dark brown, czyli ciemny brąz, medium brown, czyli średni brąz i taupe, czyli taki szarawy, szarobrązowy, jaśniejszy nieco odcień. Medium brown będzie cieplejszy niż dark brown. One są nawet na podobnym poziomie, tylko medium się wydaje z nieco większą ilością czerwieni, a ten troszkę chłodniejszy, po prostu ciutkę bardziej szarawy. I mam jeszcze Thick It Stick It, to jest taka maskara dodająca objętości. Zacznę sobie od tego pisaka, którym chciałabym wypełnić sobie te luki, ale kompletnie nic nie widzę, lusterko mam za daleko, więc mam nadzieję, że nie będę Wam zasłaniać, jakoś tu się muszę usadowić. I ten produkt jest mega, mega precyzyjny. Im delikatniej będziemy naciskać, tym delikatniejsze włoski uzyskamy. Więc lekkie, krótkie ruchy narysują nam bardzo delikatne, cieniutkie włoski, a jak przyciśniemy mocniej, to będą troszkę grubsze. No fajny produkt. Nie dziwię się, że jest taki hitowy, bo widziałam dużo twórców, którzy używają go i w końcu wiem dlaczego. Chciałam go kupić, przetestować i jakoś tak udało się go dostać w prezencie. Zobaczcie, że te brwi tak naprawdę już nie potrzebują zbyt wiele naprawiania. Chciałam użyć sobie z jednej strony tej maskary pogrubiającej, a z drugiej strony żelu, więc może zacznę sobie od tej Thick It Stick It. Taki ma odcień. Myślę, że podobny będzie jak ten taupe. A właśnie, jaki to ma odcień? Cool Blonde. Tak się prezentuje odcień Cool Blonde. Bardzo ładny, chłodniejszy odcień blondu, tak jak sama nazwa wskazuje. Brawo Sherlocku. Ale mówię o tym z tego względu, że Cool Blonde, w ogóle blond często jest zielony, a ten jest ewidentnie taki taupe, lekko szarawy, więc dla blondynek może być naprawdę super. Tutaj widzę na szczoteczce, że są takie delikatne, króciutkie włókienka. One mogą się nam do brwi przyklejać i faktycznie je pogrubiać, ale sama formuła, która jest nieco matowa, taka kryjąca, będzie już nam dawała efekt takich puszystych brwi. Bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy u mnie nie wygląda to troszkę za bardzo, jakby były rozbielone, chociaż nie wiem, podoba mi się. Podoba mi się, więc z drugiej strony użyję sobie tego żelu koloryzującego w odcieniu taupe. Wydaje mi się, że jest najbardziej podobny, ale tak jak teraz wyciągnęłam, to w sumie niekoniecznie, ale zobaczymy. Najwyżej wyjdę w dwóch różnych brwiach. Halo, czy tu się coś nakłada? Bo ja na razie nic nie czuję. To jest taki w ogóle taki kisielek, widzicie? Taki ciągnący się. Myślę, że to może być fajne rozwiązanie dla osób, które zawsze mają problem z tym, że takie usztywniające żele zostawiają biały nalot, no bo to jest delikatnie koloryzujący kosmetyk, więc nie powinien zostawiać białego nalotu jak bezbarwne usztywniające żele. Pytanie, czy będzie dobrze trzymał brwi. Widzę po tym, jak się wyczesuje, że będzie to usztywniający kosmetyk, ale myślę, że nie na taki beton, na taki, wiecie, mega, mega sztywny.
beton, ale coś tam te włoski się układają, przyklejają. Może to być naprawdę fajny kosmetyk. Ta brew wydaje się jednak troszeczkę jaśniejsza mimo wszystko. Spróbuję użyć sobie ciemniejszego odcienia Dark Brown. Czy zobaczę jakąś różnicę? No jest troszkę ciemniejszy faktycznie. Formuła nie nakłada się tak grubo jak w przypadku tych mega usztywniających żeli. To może być plus dla wielu osób. Jeśli lubicie super mocne usztywnienie, to myślę, że te nie będą aż tak mocne, ale usztywnienie nie jest. Zobaczcie, że ładnie te włoski mi się tutaj ułożyły, mogłam je fajnie gdzieś tam wystylizować, więc do jakiegoś takiego szybkiego makijażu brwi jak najbardziej spoko. To jest jeszcze delikatnie mokre, ale czuję, że jest lekko usztywnione. Wykończę sobie makijaż konturówką i tintem i przechodzimy do podsumowania. Podsumowując nasze dzisiejsze testowanie, może zacznijmy od pędzli. Dla mnie jest petarda. Użyłam tych 3 i uważam, że każdy z nich jest warty zainteresowania. Bardzo dobrej jakości pędzle, pięknie wyglądają i są bardzo, bardzo wielofunkcyjne. Jak dla mnie super. Ten też będzie przeze mnie używany bardzo namiętnie. Bardzo fajne pędzle. No i zobaczcie w ogóle, jak one wyglądają. No po prostu coś pięknego, coś pięknego. Podkłady. Ciężko jest mi je recenzować, bo je dobrze znam od wielu, wielu lat. To są po prostu nowe opakowania. Podkłady bardzo uniwersalne, pięknie trzymające się, pięknie wtapiające się w skórę. I przy skórach suchych, i dojrzałych, i mieszanych, i tłustych będzie się dobrze sprawdzał. Oczywiście przy tłustych będzie skóra się przetłuszczała, ale nic się przy nim nie waży, nie rozpuszcza, nie spływa, więc fantastycznie się utrzymuje, mimo że to nie jest taka zastygająca formuła. Przede wszystkim pięknie wtapia się w skórę, nie podkreśla zmarszczek, porów, włosków na skórze, nic takiego, więc dlatego będzie też fajne dla skór suchych czy dojrzałych. Tworzy efekt drugiej skóry, ma bardzo naturalny finish, ani nie rozświetlający, ani nie jakiś taki mocno matowy, czy coś takiego, jest taki pośrodku. Jest taki kremowo, satynowo-kremowy, tak bym powiedziała. Bardzo dobry podkład, uwielbiam te podkłady. Myślę, że to są jedne z lepszych drogeryjnych podkładów i dla skór dojrzałych też będą bardzo, bardzo fajne. Bronzer znam, lubię, używam od dawna, bardzo przyjemny, delikatnie satynowy bronzer o raczej ciepłym odcieniu, więc weźcie to pod uwagę. Puder pod oko, bardzo fajny, zapowiada się hit. Muszę go oczywiście jeszcze trochę potestować, bo jest to takie pierwsze wrażenie tak naprawdę, ale zapowiada się bardzo fajnie. Przede wszystkim uwielbiam go za to, że jest praktycznie niewidoczny. Wygląda, jakby skóra nie była w ogóle pokryta żadnym pudrem, co jest ogromnym plusem. Pięknie rozświetla okolice pod okiem. Bardzo, bardzo przyjemny kosmetyk. Myślę, że się polubimy. Kamuflaż. Dobrze kryjący kosmetyk. Szkoda, że w jednym odcieniu, bo myślę, że przy skórach takich nieco opalonych będzie on jednak za jasny. U mnie był ok, chociaż też było widać, jak nałożyłam go gdzieniegdzie, że troszeczkę mi skórę rozjaśnił. Natomiast no faktycznie mocno kryje, ale to, co mogę Wam poradzić w przypadku używania tego typu produktów, aby nakładać bardzo cieniutką warstwę, żeby on po prostu nie migrował i nakładać na wierzch kosmetyki ruchem wklepującym, bo jeżeli nałożymy trochę tego kosmetyku, a na to podkład czy puder, który będziemy rozmazywać, no to możemy ten produkt naruszyć i on nie będzie krył jakichś niedoskonałości, tak jakbyśmy chcieli, więc najlepiej po prostu na wierzch podkład czy puder wklepywać gąbeczką czy pędzelkiem. To jest bardzo fajny kosmetyk. Jeżeli macie problem z zasinieniami pod okiem, jest naprawdę fajny. Bardzo dużym plusem jego jest to, że nie jest jasny, że on troszeczkę nam wręcz przyciemnia tą okolicę pod okiem, co sprawia później przy nałożeniu korektoru, że ten odcień jest pod okiem absolutnie idealny. Porównywałam go ostatnio na szkoleniu indywidualnym z tym kosmetykiem, takim korektorem rozświetlającym z Hean, o też takim lekko brzoskwiniowym odcieniu, ale jednak znacznie jaśniejszym niż to. Ten po nałożeniu i roztarciu sprawiał wrażenie, jakby w ogóle nic pod okiem nie było i ta okolica nie była rozjaśniona, a wręcz właśnie kolorystycznie wtopiła się w kolor skóry, więc zasinienie zniknęło i powstał nam kolor naszej skóry otaczającej okolicę pod okiem, więc bardzo, bardzo fajny pod tym względem, ale też radzę Wam używać niewielkiej ilości i tylko na zasinienie, a nie pod oko, bo tego typu kremowe, tłuste produkty po prostu będą się nam zbierać, więc nieduża ilość i tylko na zasinienie. Następnie te słodziaki mają one swoje plusy i minusy. Po pierwsze, dzięki temu, że są koloryzujące, to mogą delikatnie nadawać nam kolor na brwiach, co już
przyspiesza nasz makijaż. Nie zostawia też białego nalotu, tak jak wiele maskar, znaczy wiele takich żeli bezbarwnych, co też jest dużym plusem, ale utrwalenie jest raczej średnie. Widzicie, że ja mogę cały czas te włoski delikatnie ruszyć, więc to nie jest utrwalenie na beton, co oczywiście dla niektórych będzie plusem, a dla niektórych minusem. Na moje preferencje utrwalenie jest za delikatne, ale bardzo podoba mi się to, że nie zostawia żadnego nalotu białego i że delikatnie koloryzuje brwi, więc do takiego szybkiego makijażu naprawdę może być to spoko kosmetyk. Następnie kredka, której nie użyłam dzisiaj, ale to, co mogę o niej powiedzieć, to też ma bardzo ładny odcień. Jest taka półtransparentna, przez co wydaje mi się, że będzie łatwo malować się nią brwi, bo jak krycie jest takie zbyt intensywne, kolor jest zbyt ciemny, to wiecie, ciężko jest zrobić naturalny efekt. Można łatwo przesadzić. Tutaj przez taką dosyć suchą i przez suchość i twardość tej kredki te kreseczki robią się naprawdę bardzo wygodnie, szybko i są naprawdę cieniutkie. No i właśnie takie półtransparentne, więc makijaż brwi będzie wyglądał jak brwi, a nie jak, wiecie, jakiś blok. Może się też dzięki tej suchości ładniej utrzymywać ta kredka, bo kiedy kredki są dosyć tłuste i kremowe i woskowe, to może to wpływać negatywnie na ich trwałość. Tutaj może być spoko, no ale muszę to jeszcze potestować. Natomiast jeżeli macie bardzo wrażliwą okolicę brwi, bardzo delikatną skórę, to może być dla Was taka za sucha, za bardzo rysująca, że tak to ujmę. Następnie pisak uważam, że jest bardzo fajny. Jeżeli lubicie sobie tak uzupełniać delikatnie jakieś luki, fantastyczny. Zobaczcie, jak zrobię takie leciutkie kreseczki, to wychodzą naprawdę mega naturalne włoski. Bardzo fajny produkt, bardzo fajny. Oczywiście, jeżeli lubicie uzupełniać w ten sposób brwi, bo jeżeli chcielibyście sobie wyrysować taki, wiecie, bardzo precyzyjny kształt, no to trochę się namachacie tą maskarą. No i na koniec Thick It, Stick It, czyli taka pogrubiająca maskara. Bardzo fajna, super odcień dla blondynek. Uważam, że rewelacyjny. No i jak macie delikatne brwi, nie chcecie zbyt mocno ich podkreślać, to ta nie dość, że Wam pogrubi, daje matowe wykończenie, co też jest plusem, bo wydają się po prostu bardziej takie puszyste, pełne i też delikatnie utrwala, bo czuję, że włoski są takie delikatnie usztywnione. Dla mnie bardzo fajny kosmetyk. I to już wszystko w dzisiejszym teście. Napiszcie mi, czy któryś z tych produktów jakoś specjalnie Was zainteresował. Napiszcie mi, jeżeli macie któryś z nich i używaliście i co o nim sądzicie, bo co dwie opinie to nie jedna. Jeżeli chcielibyście oglądać więcej testów, to zapraszam do subskrypcji kanału. No i zostawcie po sobie jakiś ślad dla wsparcia. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.